пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать, эппин пӗрле ирттернӗ кунсене аса илмелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Выртан каска мӑкланнӑ, ҫӳрен каска якалнӑ текен каларӑш пур чӑвашӑн. Ӑна, паллах, тӳрремӗн те ӑнланма пулать. Ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫӑн пур енче те вырӑнлӑ вӑл. Ҫӗртме уйӑхӗн 2-5-мӗшӗсенче Питӗр хулинче Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗ иртет. Чӑваш Ен делегацине республика ертӳҫи Олег Николаев ертсе пырӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх форумра тӗрлӗ регионпа тата пӗрлешӳсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталантармалли 10 килӗшӳ алӑ пусмалла. Ҫав шутра Крым Республики, Пенза хули тата Роскосмос пӗрлешӳ. Кун пирки республика ертӳлӗхӗн тунтикунсерен ирттерекен ларӑвӗнче каларӗҫ. Чӑваш Ен хатӗрленӗ ятарлӑ инвестици проекчӗ Раҫҫей суту-илӳпе промышленность министерствин конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑпа контракт ҫырӗҫ. Ку пысӑк ӗҫе те Питӗрте иртекен экономика форумӗнче йӗркелеме палӑртнӑ. Контракт тӑрӑх республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑларма пуҫлӗҫ. Техника хӑвачӗ 40 лаша вӑйӗнчен пуҫласа 90 таран пулӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑлармаллине Чӑваш Ен социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программинче палӑртнине те каларӗ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм – Шупашкара ӗҫ мухтавӗн хули хисеплӗ ят пани. Халӗ ҫакна кӑтартакан паллӑ лартма тивӗҫлӗ вырӑн тупмалла. Ун умӗнче хастар ӗҫлекенсене чыслама палӑртнӑ. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонне кӑҫал ҫурла уйӑхӗнчен тӑсма йышӑнчӗҫ. Мӗншӗн тесен хальлӗхе 3 миллион тенкӗ ытларах ҫеҫ пухӑннӑ-ха. Ытти ҫулсенче вара 6-8 миллион тенкӗ таран пуҫтарма пултарнӑ Чӑваш Енри ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсемпе предприятисем. Сӑмах май, республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑйӗн ҫур уйӑх шалӑвне ҫак марафона куҫарма ыйтнӑ. 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулчченхи ачасене паракан тӳлев йӗркинче ҫӗнӗлӗхсем пур. Вӗсене тата тӳлевпе ҫыхӑннӑ ыйтусене правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Малтан тупӑш пысӑк мар ҫемьесене ачасене пурӑнма кирлӗ виҫен 50% тӳленӗ пулнӑ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ку йӗрке улшӑннӑ. Ҫак тӳлеве илес тесен ҫемьери ҫын пуҫне тивекен тупӑш пурӑнма кирлӗ виҫепе танлашаймасан укҫа виҫине пысӑклатаҫҫӗ. Тупӑша пайланӑ чухне 23 ҫулчченхи студентсене те шута кӗртӗҫ. Ҫемьен хваттер, гараж, автомобиль шутне, ҫӗр лаптӑкне кӑтартмалла пулӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен халӑхран пӗтӗмпе 24 пин ытла заявлени илнӗ те ӗнтӗ. Вӗсенчен 90 ытла процентне электронлӑ майпа йышӑннӑ. Специалистсем документсен виҫҫӗмӗш пайне пӑхса тухма ӗлкӗрнӗ. Вӗсенчен 4 пин ытларахӑшне тӗлӗшпе патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫлӗ тесе йышӑннӑ. 5400 заявление вара пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн хуҫисене каялла тавӑрса пама тивнӗ. Вӗсем тӳлев уйӑрса памалли критерисене тивӗҫтерменнине палӑртнӑ специалистсем. Олег Николаев 5 тата ытларах ачаллӑ ҫемьесем тӗлӗшпе пушшех тимлӗ пулмаллине палӑртрӗ. Вӗсене тата мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерме май пурри пирки шухӑшласа пӑхма сӗнчӗ. Кӑшӑллӑ вирусран сыхлӑх шӗвекӗ яракансен шучӗ республикӑра кунсерен ӳссе пырать. 110 пин ҫынран та иртнӗ халӗ. Аякри ялсенче тухтӑрсем мобильлӗ ушкӑнӗсем тухса ҫӳреҫҫӗ. Патӑрьел районне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Регина Кубайкина каласа кӑтартать. Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫри фельдшерпа акушер пунктӗнче иртенпех черет тӑраҫҫӗ. Кунта коронавирусран прививка тӑвакан медицина ушкӑнӗ килнӗ. Уйрӑмах аслӑрах ӑрурисем сыхлӑх шӗвекне шала ярасшӑн. Вакцина шутласа кӑларсассӑн, кӑларнӑ тесессӗн питӗ савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн 60-тан иртнӗ ҫынсем халь чирӗ тата нумайланать, нумайланса пырать. Ҫавӑнпа та васкасах паян чупса хӑпартӑмӑр вакцинаци тумашкӑн. Шкулта ӗҫленӗ чухне грипран кашни ҫулах тутараттӑмӑрччӗ-ха прививка. Вот халь те ҫавӑнпа пӗр хӑрамасӑрах чупса килтӗмӗр паян вакцинаци тумашкӑн. Вот чирлес мар тесен халь кун пек пире шанчӑклӑрах пулчӗ халь пирӗн. Чи малтан прививка тутарас кӑмӑллисен медицина тӗрӗслевӗ иртмелле. Мобильлӗ бригадӑсем ҫав тӗллевпе аякри ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Люля поселокне те ҫитрӗҫ шурӑ халатлисем. Кунта пурӑнакансен йышӗ нумаях мар, 70 ҫынран та сахалрах. Фельдшерпа акушер пункчӗ ҫук кунта. Ҫавӑнпа та мобильлӗ комплекс ҫитрӗ. Сыхлӑх шӗвекне тухтӑрсем сивӗ тытакан сумкӑра упраҫҫӗ. Вакцинӑна ытлашши ӑшӑтсан вӑл юрӑхсӑра тухать. Коронавирус чирӗпе кӗрешес ӗҫре вакцинаци питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулса тӑрать. Паян районта 3 стационарлӑ пункт вакцинаци пункчӗ ӗҫлет. Тата ӗнтӗ эпир мобильный бригадӑсем йӗркелерӗмӗр. Вӗсен ҫӗнӗ машинасем пачӗҫ пире кӑҫал 4 Нива тата тепӗр мобильный фельдшерско-акушерский пункт. Ҫавсем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Кӑшӑл чир ересрен сыхланас тӗллевпе ҫынсем прививка тутарас шухӑш ҫирӗпленсе пыни тухтӑрсене ҫунат хушать. Вирус ертсен усал чир авӑрӗнчен туртса кӑларма тата йывӑртарах-ҫке. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра кӗҫех ҫӗнӗ амбулатори пулӗ. Строительство ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Сыхлӑхпа сиплев ҫурчӗ 2000 яхӑн ҫынна пӑхса тӑрӗ. Фельдшерпа акушер пунктӗнче тухтӑрсем ҫырса панӑ сиплев процедурисене ирттереҫҫӗ пулсан амбулатори хӑй тытӑмӗпе пӗчӗк поликлиника евӗр ӗҫлет. Чӑваш Енре пӗрремӗш пулӑшу паракан тытӑма вӑйлатас тӗллевпе фельдшерпа акушер пункчӗсем, амбулаторисем кашни районтах тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ специалистсене «Земство тухтӑрӗ», «Земство фельдшерӗ» программӑсемпе ӗҫе явӑҫтарма майсем шыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра тӗрлӗ чире сиплекен тухтӑрсем халӑха тивӗҫлӗ пулӑшу пама пултарӗҫ. Вӗсем ҫирӗплетнӗ графикпе районти тӗп больницӑран килсе ҫӳрӗҫ. Шӑнкӑртамри амбулаторире ҫавӑн пекех пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ пур. Вӑл вара ҫынсене кулленех йышӑнӗ. Юн паракансем, сывлӑх эмелӗ ярас текенсем валли ЭКГ тата ытти тӗпчев тутарма уйрӑм пӳлӗмсем пулӗҫ. Кӑнтӑрлахи стационар та ӗҫлӗ кунта. Сывлӑх сыхлавӗпе сиплев ҫуртне тума 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Енре ҫамрӑксене салтака ҫара ӑсатас тапхӑр пырать. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула салтак татти тӑхӑнма хатӗрленекен каччӑсем ҫак амак пуррипе ҫуккине палӑртакан тест тумалла. Ҫара кайма юрӑхлӑ ҫамрӑксенчен малтанласа вырӑнти тӗрӗслев уйрӑмӗнче коронавируса палӑртакан анализ илеҫҫӗ. Вӑл паллӑ пулнӑ хыҫҫӑн ҫак амакпа чирлемен каччӑсене республикӑри ятарлӑ пункта илсе каяҫҫӗ. Ӳт температурине тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн вӗсене тепӗр хут тест тӑвӗҫ. Вирус пуррипе ҫукки кӗске вӑхӑтра 15 минутранах пӗлме пулӗ. Тӗрӗслеве иккӗмӗш хутчен тухнӑ яшсем кӑна хӗсмете кайма ирӗк илӗҫ. Енчен те анализсем пулас салтак кӑшӑллӑ вируспа чирленине палӑртсан ӑна ыттисенчен уйӑрса сиплев ҫуртне вырнаҫтарӗҫ. Хальлӗхе Чӑваш Енре ун пек тӗслӗхсем пулман. Пӗтӗмӗшле Раҫҫейре ҫурхи призывра ҫар ретне тӑма юрӑхлӑ 18-27 ҫулхи 135 пине яхӑн ҫынна салтак атти тӑхӑнтартма палӑртнӑ. Вӗсенчен 1200-шӗ Чӑваш Енрен. Салтак пулман, нуша курман, ҫара кайман, арҫын пулман теҫҫӗ халӑхра. Тен, ку каларӑша паян хӑшӗ-пӗри йышӑнмасть те пуль, анчах та салтак атти тӑхӑнас текен ҫамрӑксем йышлӑ. Хӗсмете каякан яшсен пӗр ушкӑнне Алексей Зотиков корреспондент ӑсатрӗ. Ҫулталӑка салтак пӑтти ҫиме каякансене «Прощание славянки» маршпа ӑсатаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ҫывӑх тӑванӗсемпе тата тус-юлташӗпе ҫамрӑксем килтех сывпуллашаҫҫӗ. Сыхлӑх йӗркисем кунта тӗп вырӑнта. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ кураҫҫӗ, ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Салтака кайни каччӑсемшӗн ӗлӗкхи пекех сумлӑ та чыслӑ пулма пуҫларӗ. Хальхи вӑхӑтра салтака кайни питӗ кирлӗ япала. Салтака кайса килсен эс ӗҫе те кӗме пултаратӑн. Салтака кайса килен, вон туян эс, аннесӗр пурӑнан пӗр ҫул. Мӗнлерех пурӑнам, вот хӑвӑн пурнӑҫ йӗркине шыраса тупан, пӗр ҫул пурӑнса салтакра. Эпир Мускава Росгвардине халь служить тума каятпӑр. Росгвардирен служить туса килсессӗн полицине ӗҫлеме кӗресшӗн. Вӑл ман мӗн пӗчӗкренех ӗмӗт полицине ӗҫлеме кӗресси. Эп салтака хамӑн ирӗкпе кап. Унта эп ҫирӗпрех пуласшӑн, хамӑн ҫӗршыва сыхлама хатӗрленесшӗн. Ҫара илмелли ҫурхи тапхӑрта пин ытла ача салтака кайӗ. Тепӗр ҫултанах вӗсем тӑван киле тӗрекленсе таврӑнӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Халӑха кирлӗ саккунсене, правительство йышӑнӑвӗсене хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртесси чӑн малтан вӗсене тӗрлӗ тытӑмра пӑхса тухнинчен килет. Патшалӑх шайӗнчи пур документ та саккунпа килӗшӳллӗ пултӑр тесе пирвай вӗсене прокуратура тишкерет. 2021 ҫулта прокуратура ӗҫченӗсем 2000 яхӑн нормативлӑ ӗҫ хутне хакланӑ. Кашни ҫиччӗмӗш тӗлӗшпе тӗрлӗрен сӗнӳ панӑ. Халиччен ҫакна тума 30 кун иртсе кайнӑ пулсан, малашне прокурорсем регионти саккунсемпе правительство йышӑнӑвӗсен проекчӗсене вунӑ кунтах пӑхса тухӗҫ. Ҫӗнӗ ӗҫ йӗркине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата республика прокурорӗ Андрей Фомин алӑ пуссах ҫирӗплетрӗҫ. Патшалӑх ӗҫне кӗртнӗ улшӑну документсене кӗске вӑхӑтра ӗҫе кӗртме, ҫынсене вара вӗсен пархатарне хӑвӑртрах туйма май памалла. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ пулать. Раҫҫейпе Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр, унсӑр пуҫне Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн черетлӗ пухӑвне йӗркелетпӗр. Кӑҫалхи суйлав хӑйне евӗрлӗхне участок комиссийӗсен пайташӗсем ҫак кунсенче ятарлӑ семинарта сӳтсе яврӗҫ. Суйлав комиссийӗсен пайташӗсем улшӑнсах тӑраҫҫӗ, унсӑр пуҫне саккуна та ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн йышши вӗрентӳ суйлав комиссийӗ пӗрмай ирттерет. Тӗп тӗллев – сасӑлав йӗркине тытса пырасси суйлав комиссийӗсене те, участока килекенсене те. те меллӗ условисемпе тивӗҫтересси. Саккунлӑх малти вырӑнта пулмалла, палӑртрӗ хӑйӗн сӑмахӗнче Тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗ Александр Цветков. Участоксенче мӗнле документсем пулмалла, вӗсене тултармалли йӗрке, ҫынсен мӗнле ыйтусем сиксе тухма пултараҫҫӗ, кашни ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшаҫҫӗ ҫакӑн йышши семинарсенче. Участок вырнаҫнӑ пӳлӗмсене маларах хатӗрлемеллине те палӑртрӗҫ. Культура ҫуртӗнче-и вӑл е шкулта, ҫав вӑхӑтра юсав пӑхса хуман-и, паянах кӑсӑкланма пуҫламалла тата палӑртмалла. Пандеми те суйлав ӗҫне самай улшӑнусем кӗртнӗ. Калӑпӑр, пӗлтӗр кӗске хушӑра перчеткесемпе маскӑсем, ручкӑсем кӳрсе килме тивнӗ. Кӑҫал та хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма тивӗ. Суйлав комиссийӗн пайташӗсене юлашки вӑхӑтра йышӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем тата ҫитес сасӑлав йӗрки уйрӑмах канӑҫсӑрлантарчӗ. Авӑн 19-мӗшӗнче ӗнтӗ темиҫе кунлӑ сасӑлав пулать шутлатпӑр. 3 кун сасӑлас пулать. Малтан пӗр кун пулнӑ. Ҫавна май 3 кун хушшинче суйлав комисси членӗсен те нумайтарах ӗҫлес пулать, партисен кандидатсен те сӑнавҫӑсене тӑратас пулать. Кӗркуннехи суйлавччен Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти малтанхи сасӑлав йӗркелерӗ. Унта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне тата Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине суйланас текен кандидатсем хутшӑнаҫҫӗ. Праймериз текен сасӑлав ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче иртет. Малтанхи сасӑлав кӑҫал Патшалӑх пулӑшӑвӗ порталта пырать. Унта чи нумай сасӑ пухакан вара авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗ малтанхи сасӑлавӗ кӑҫал ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл уҫӑ майпа иртет. Унта парти пайташӗсем кӑна мар, пур Раҫҫей гражданинӗ те хутшӑнма пултарать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей хӑйсен йышӗнче малтанхи сасӑлав ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Чӑваш Енрен праймериза хутшӑнакан кандидатсенчен пӗри республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партинче кӑна вӑл икӗ хут ала витӗр тухмалла. Малтан ҫак праймериз ӗнтӗ, предварительное голосование тепӗр ун хыҫҫӑн кайран тӗп выбора каймалла. Малтан ӗнтӗ хамӑр парти членӗсем хушшинче тивӗҫлӗ пулнине кӑтартса памалла. Кунта республикӑра пурӑнакансем пурте сасӑлама пултараҫҫӗ. Унта кӑтартса панӑ хыҫҫӑн кӑна вара тӗп выбора кайса патшалӑх Думине лекме пулать урӑхла. Кӗскерех май ҫук. Ҫавӑнпа пӗр енчен йывӑр, ӑнланатпӑр, икӗ хут пӗр япалана иртме, но ҫав вӑхӑтрах интереслӗрех те тесе калама. Ҫапла Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей хӑйсен йышӗнче малтанхи сасӑлав ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Аса илтерем, вӑл вырсарникун вӗҫленет. Эппин, унта хутшӑнма хӑвӑр шухӑша пӗлтерме ӗлкӗретӗр-ха. Чӑваш Енри суйлавҫӑсен пысӑк пайӗ хӑй сассине панӑ та ӗнтӗ. Кун пирки ҫынсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне хӑйсемех пӗлтерчӗҫ. Хутшӑнатӑп эп. Депутатсем халӑха юратмалла тепӗҫ. Тӗрӗслӗхе юратмалла, честность. Пирӗн тӑван ҫӗршыва юратмалла. Ман шутпа, пирӗн депутатсем вӗсем пултаруллӑ та ӑслӑ ҫынсем пулмалла. Депутатсен халӑха ҫывӑх пулмалла. Не только вот пысӑк положени йышӑнакан депутатсем, пысӑк ӗҫ укҫи илекеннисем, вӗсем сахал ӗҫ укҫи илекен ҫынсен проблемисене, нушисене пӗлмеҫҫӗ курӑнать тесе шутлатӑп. Паллах, депутатӑн хӑйӗн халӑхшӑн ӗҫлемелле. Хӑйӗн пирки анчах мар, пирӗн избирательсем пирки тоже шутламалла. Мэр тата сити-менеджер. Муниципалитетра икӗ пуҫлӑх е пӗрре ҫеҫ пулмалла. Паян республика саккунӗпе пур муниципалитетсенче те тенӗ пекех пуҫлӑхсене енчен те уставра палӑртнӑ пулсан халӑх хӑй суйлама пултарать. Шупашкарта, Канашра, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта тата Ҫӗмӗрлере хула ертӳҫисене саккунпа килӗшӳллӗн депутатсен йышӗнчен палӑртаҫҫӗ. Пӗр пуҫлӑх пулмалла е иккӗ хӑвармалла. Ҫак енпе муниципалитетсенче тӗлпулу калаҫусем нумай пулнӑ ӗнтӗ. Вӗсенче нумай чухне халӑх пӗр ертӳҫӗ ҫеҫ пулмаллине, ӑна вара ҫынсен хӑйсен суйламаллине палӑртнӑ. Районпа е хулапа икӗ ҫын хуҫа пулни ял халӑхне ӑнланмалла мар. Вӑл е ку ыйту пулсан кам патне каймалла-ха? Хӑш пуҫлӑхӑн мӗншӗн яваплӑ? Депутатсенчен нумайӑшӗ пӗр хуҫа пулмаллине ырларӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Патшалӑх Канашӗ ку тӗлӗшпе ятарлӑ саккун проектне хатӗрлет. Ҫулланнӑ ҫынсене компьютерпа ӗҫлеме вӗрентес тӗллевпе аслӑ ӑрурисене тав тата мухтав уйӑхлӑх ирттерме йышӑннӑ. Кун пирки Раҫҫей пенсионерсем общество организацийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Валентин Семяхин вӗрентӳ министрӗпе Алла Салаевӑпа сӳтсе яврӗ. Министр республикӑра пурӑнакансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Сӑмах май, ватӑсене компьютер пӗлӗвӗ парас енӗпе Чӑваш Енре лару-тӑру япӑх мар. Раҫҫейри 85 субъект хушшинче эпир пиллӗкмӗш вырӑнта. Светлана Николаевӑпа Светлана Фунт сывлӑх енчен хавшак ачасем ҫитӗнтереҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем пуҫламӑш шкултан вӗренсе тухаҫҫӗ. Малалла вӗсен Кӑнтӑр микрорайонти ятарлӑ шкула каймалла. Анчах кӳмепе ҫӳрекенсене унта транспортпа ҫӳреме кансӗр. Пӑкӑсенче ларса вӑхӑт нумай иртет теҫҫӗ. Вӗрентекенсем вара сусӑрсене килте вӗрентме сӗнеҫҫӗ. Ку та ашшӗ-амӑшне тивӗҫтермест. Мускав проспектӗнчи шкулта пӗр ятарлӑ класс йӗркелеме ыйтаҫҫӗ вӗсем. Алла Салаева ку ыйтӑва татса пама ӑста педагогсем пулни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ҫавӑнпа та Ҫӗнӗ хулари 65-мӗш шкула Агаков урамӗнчи 5-мӗш гимназин 2-мӗш корпусне кайма май пур терӗ министр. Ҫӗмӗрле районӗнчи Хутарта пурӑнакан 6 ача амӑшӗ Ирина Скрипкова шкулта ӑс пухакан тӗпренчӗкӗсене тӳлевсӗр апатлантарма май ҫук-ши тесе ыйтма пынӑ. Ҫавӑн пекех ача садне ҫӳрекен пепкисемшӗн те сахалрах тӳлесшӗн. Укҫа-тенкӗ ҫитмест тет. Алла Салаева нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Ен Правительстви вӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрать. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхсемпе пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Документсене пухса яваплӑ органсене тӑратмалла терӗ министр. Пӗр-пӗр кӑлтӑк пирки социаллӑ тетелте ҫырса ӑна татса пама пулать. Инцидент-менеджмент текен тытӑм час-час тӗл пулакан ҫитменлӗхсене пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Унтан ӑна яваплӑ органсем патне ҫитерет. Улатӑрта пурӑнакансене, сӑмахран, ҫулсем ҫинче тӗл пулакан шӑтӑк-путӑк чӑрмав кӳрет. Ентешсен хуйхи-суйхине пӗлме Татьяна Раевская корреспондент ҫула тухрӗ. Улатӑр хулинчи пӗтӗмӗшле ҫулсен тӑршшӗ 188 ҫухрӑмпа танлашать. Вӗсенчен пысӑк пайӗ кивелнӗ. Унта та кунта шӑтӑк-путӑк тӗл пулать. Ку автомашинӑпа чупакансене те, ҫуран ҫӳрекенсене те чӑрмав кӳрет. Хальлӗхе Богдан Хмельницкий урамӗнчен пуҫласа Гагарин урамне ҫити юсав пырать. Ҫулталӑк вӗҫӗччен чылай урамри ҫула ҫӗнетме планланӑ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал Улатӑрта ҫулсене тӗпрен юсама тӗрлӗ хыснаран 105 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Улатӑрта пурӑнакансене ҫулсем юрӑхсӑра тухнӑ ҫеҫ мар, вырӑнти парк кивелни те пӑшӑрхантарать. Ачасене те, аслисене те уҫӑлса ҫӳреме меллӗ пултӑр тесен ӑна ҫӗнетмелле теҫҫӗ улатӑрсем. Район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку йышӑну ҫынсен аллинче. Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программипе килӗшӳллӗн ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен Раҫҫей Федерацийӗн строительство министерстви пурнӑҫа кӗртнӗ ятарлӑ платформӑра сасӑлав пырать. Енчен те унта тӑратнӑ проектсенчен парк ҫӗнтерсен вӑл палӑрмаллах улшӑнӗ. Реконструкци проекчӗпе те паллашма пулать. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Пӗринче 6 ҫул тултарманнисем выляҫҫӗ пулсан, тепринче 7 ҫултан пуҫласа 14 ҫулчченхисем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех скейтбордпа ярӑнма кӑмӑллакансем валли те уйрӑм лапам йӗркелӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫуран ҫӳремелли ҫулсем, ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарӗҫ паркра. Пӗтӗмпе вара кӑҫал Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программипе Чӑваш Енре 30 общество вырӑнне йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе тӗрлӗ хыснаран 338 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе Чӑваш Республикинче кӑҫал 98 ҫухрӑм ҫула юсамалла. Виҫӗ кӗпере ҫӗнетмелле, ялсем ҫывӑхӗнчи 8 ҫухрӑм хунарсем вырнаҫтармалла. Ӗҫсене пурнӑҫлама 2 миллиард та 580 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 1 миллиард та 800 миллион тенки республика хыснинчен. Нурӑс Патӑрьел Елчӗк ҫулӑн 8 ҫухрӑмне тӗпрен юсамалла кӑҫал. Хальлӗхе ҫулӑн ҫиелти сийне сӗвеҫҫӗ. Кивӗ асфальта сая ямаҫҫӗ, ӑна вӗтетеҫҫӗ те ҫӗнӗрен усӑ кураҫҫӗ. Ҫакнашкал мелпе ӗҫлени ҫулӑн ҫирӗплӗхне тата усӑ курмалли тапхӑрне ӳстерет. Ӗҫе пурнӑҫлама 304 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Юсав икӗ тапхӑрпа иртмелле. Кӑҫал пӗр ҫухрӑм ҫурӑ лаптӑка юсӗҫ, ыттине ҫитес ҫул. Палӑртмалла, ҫула 1960-мӗш ҫулта тунӑ. Анчах Комсомольскипе Йӗпреҫ хушшинчи лаптӑкра 40 ҫул ытла пӗр юсав та ирттермен. Контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫсене ҫитес ҫул юпа уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Юсав ӗҫӗсем мӗнле пынине тӗрӗслесех тӑрӑпӑр, терӗ Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Осипов. Ҫитменлӗхсем тупса палӑртсан ҫийӗнчех тӳрлеттерӗпӗр, палӑртрӗ вӑл. Ҫанталӑк лайӑх тӑни ҫар ӗҫӗсене пурнӑҫлама май парать. Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче ҫураки вӗҫлесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 202 000 ытла гектар ҫинче акнӑ. Пӗлтӗрхинчен ҫакӑ 11% ытларах. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 12 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акассипе плана тултарнӑ, кирлинчен ытларах та акнӑ. Хуҫалӑхсенче урпа нумайрах акаҫҫӗ, унӑн лаптӑкӗ 92 000 ытла гектар йышӑнать. Ҫӗрулми лаптӑкне те республикӑра кӑҫал пысӑклатнӑ, пӗлтӗрхинчен 11% ытларах. Хальлӗхе 3190 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑй илет. Патӑрьелсем, Куславккасем, Каҫалсем ӑна пысӑк лаптӑкра лартаҫҫӗ. Йӗпреҫпе Тӑвай районӗнчи фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсем вара ҫӗрулми пач ҫитӗнтересшӗн мар пулас. Республикӑри тӑватӑ районта хӑмлапа ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнарсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем тата Етӗрнесем 95 гектар ҫинче симӗс ылтӑнӑн тӗп тымарӗсене каснӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑмлана ҫакма та ӗлкӗрмелле. Паянлӑха ӑна 74 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Чӑваш Енре нумай ҫул ӳсекен курӑксене ҫулма тытӑннӑ. Чӑн малтанах ку ӗҫе Патӑрьелсем пуҫӑннӑ. Асӑннӑ районта курӑк ҫулмалли пӗтӗмӗшле лаптӑк 12 000 гектарпа танлашать. Пӗлтӗр пуҫласа нумай ҫул ӳсекен курӑксене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫулма тухнӑччӗ. Чӑваш Ен Правительстви кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех сӑвакан ӗне тытакансене субсиди парса хавхалантарӗ. Тӗрев укҫине хушма хуҫалӑх тытакан 35 пине яхӑн ҫын илме пултарать. Ӑна чӗртаварӑн сутлӑх хакне тата кил хуҫалӑхӗнче ӗнесен йышне сыхласа хӑварас тӗлӗшпе пама йышӑннӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра сӗт хакӗ чакни ял халӑхне уйрӑмах калаҫтарать. Ӗне тытакансен ҫулталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗнче те тар тӑкса тӑрӑшма тивет. Кӑна шута илсе пӗлтӗр регион ертӳлӗхӗ сӗт паракан ӗне тытакан ял хуҫалӑхсене хушма укҫа парса хавхалантарнӑччӗ. Кӑҫал та ҫаплах пулӗ. Кӑҫал кӑшт нумайрах пӗлтӗрхирен. Пӗр ӗне пуҫне 2400 тенкӗ, 100 тенкӗ нумайрах пӑхса хӑварнӑ. Ик ӗне пулсан 3400 тенкӗ кашни ӗнешӗн, виҫ ӗне тата нумайрах пулсан 4400 тенкӗ кашни ӗнешӗн. Ҫак субсидине килти хушма хуҫалӑхсенче ӗне тытакансене пама бюджетра 171 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтӗр тӗрлӗ пӑтӑрмаха пула ҫак субсидие илейменнисене пулӑшу укҫине кӑҫал икӗ ҫулшӑн парӗҫ. Ӑна тивӗҫес тесен ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче заявлени ҫырмалла. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин. Пуҫаруллӑ, пултаруллӑ, йывӑрлӑхсенчен хӑраман, яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлма хӑнӑхнӑ усламҫӑсем ҫулсеренех ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май ҫавра сӗтелсемпе куравсем, ӗҫлӗ калаҫусемпе форумсем йӗркелеҫҫӗ. Республикӑри хастарсем Шупашкарти Амазони кану паркӗнче пуҫтарӑнчӗҫ кӑҫал. Паян республикӑра 52 000 ытла пӗчӗк тата вӑтам предприяти шутланать. Вӗсенче 150 000 ытла ҫын тӑрӑшать. Республикӑн тата ҫӗршыв экономикине аталантарнипе танах халӑха ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ вӗсем. Социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Патшалӑх та парӑмра юлмасть. Регионта бизнеса тытса пыма кирлӗ условисем йӗркелесе пырать. Кӑҫал, сӑмахран, ҫак тӗллевпе 822 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Калӑпӑр, ҫӗнӗ пулӑшу мелне паян Министрсен Кабинетӗнче пӑхса тухрӗҫ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарнӑ усламҫӑсене малашне оборудовани туяннӑ чухне патшалӑх пулӑшӗ. Чи пултаруллисене уявра Хисеп хучӗсемпе Тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ усламҫӑ ята илнисенчен пӗри Ҫӗрпӳри Надежда Афанасьева пулчӗ. Ӗҫлетӗп эпӗ пассажирски перевозкӑсемпеле 2006 ҫултан. Кӑҫал пиллӗкмӗш майра 15 ҫул пулнӑ эп ӗҫлеме пуҫлани. Эп пӗрмаях калатӑп, предпринимательсен ҫук выходной, отпуск, праздник. Эпир пӗрмаях ӗҫре, пӗрмаях ӗҫлепӗр. Ирхине тӑран та шутлан ӗҫ пирки, каҫхине килен шутлан ӗҫ пирки, вӑранатӑн шутлан ӗҫ пирки. Предприниматель ӗҫӗ-хӗлӗ куллен ҫӗнӗлӗхе шырама хистет. Тунӑ ҫитӗнӳсемпе лӑпланса ларасшӑн мар усламҫӑсем. Патшалӑх вӑтам тата пӗчӗк бизнес субъекчӗсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа пулӑшать. Вӗсен шутӗнче пӗчӗк процентлӑ кредит, налук каникулӗсем тата ытти те. Республикӑри экономика министрӗ Дмитрий Краснов малашне производство хатӗрӗсем туянакансем валли тепӗр пулӑшу сӗнчӗ. Ҫӗнӗлӗхе правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫулталӑка яхӑн ӗҫлекен предпринимательсемпе пӗрлешӳсем оборудование туяннӑ тӑкакӑн 30 процентне каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Ҫулталӑка яхӑн ӗҫлекен усламҫӑсем 10 миллион тенкӗлӗх хатӗр туянма пултараҫҫӗ. 12 уйӑхран аслӑрах предприяти вара 33 миллион тенкӗрен 30 процентне каялла тавӑрма пултарать. Проекта хутшӑнакансен кӑҫал е пӗлтӗр кӑларнӑ оборудование туяннине ҫирӗплетекен документсем пулмалла. Ҫав хатӗрсем ӗҫлемелле. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта тӑрӑшакансем халӗ хӑйсемех ӗҫ шыракан патне ҫитеҫҫӗ. Ҫакӑн валли вӗсен куҫса ҫӳрекен офиссем пур. Республикӑра хальлӗхе ятарлӑ 12 машина ӗҫлет. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки малалла тӗплӗнрех Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Етӗрне районӗнче паян 200-е яхӑн ваканси. Пӗлтӗр вара ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ ялсемпе хулара пурӑнакан 400-е яхӑн ҫын ӗҫ тупнӑ. Анат Мучарсем пытармаҫҫӗ, ун чухлӗ пушӑ ӗҫ вырӑнӗ пирки пӗлмен вӗсем. Кун пирки вӗсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Вӗсем куҫса ҫӳрекен офис пуррипе халӗ кирек ӑҫта та сӗнӳ-канаш пама пултараҫҫӗ. Ӗҫ шыракансем уйрӑмах ялсенче йышлӑ. Анчах вӗсене район центрӗнче вырнаҫнӑ ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене пӗрмай ҫӳреме мелех мар. Унсӑр пуҫне смартфонсемпе усӑ курман ҫынсем те пур. Шӑпах вӗсене куҫса ҫӳрекен офиссем пулӑшаҫҫӗ те, кунта килсе вӗсем мӗнпур ыйтӑва уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Тухса ҫӳремен ҫынсем, тухса ҫӳреме хӑнӑхман ҫынсем тухсах ҫӳреймеҫҫӗ. Вӗсен кунта килсе ӑнлантарса парсан куҫӗсем уҫӑлаҫҫӗ, малалла та мӗн те пулсан ӗҫлес кӑмӑл хутшӑнма пултарать. Ялти ҫамрӑксенчен ытларахӑшӗ паян Мускава ӗҫлеме ҫӳрет. Чылайӑшӗ ҫемьерен уйрӑлмасӑр пурӑнасшӑн паллах. Евгений Прокопьев та акӑ ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлес ӗмӗтпе пурӑнать. Шкул территоринче халь 3 гектар лайӑх ҫӗр, безобработанный выртать. Ҫав ҫӗре хам ҫине оформить туса как бы вот теплицӑсем аталантарасшӑн. Арҫынна социаллӑ контракт ҫырма сӗнчӗҫ. Кӑҫалтан ку пулӑшӑва хушма хуҫалӑх аталантаракансем те илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ку программӑпах вӗренме, кун хыҫҫӑн вара ӗҫе вырнаҫма, харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарма май пур. Паянхи кун ӗҫ шыракансем кӑна мар, ӗҫ паракансене те патшалӑх пулӑшса пырать. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн 6 ҫын ҫав программӑпа усӑ курнӑ. Ҫав программӑпа ҫав тӑкакне предпринимательсене, предприятисене каялла саплаттарса пама пултарчӗ государство. Етӗрне районӗнчи куҫса ҫӳрекен офис ҫеҫ кӑҫал 12 тӗлпулу ирттернӗ. Ҫапла майпа район центрӗнчен аякри ялсенче пурӑнакансемпе тӗл пулнӑ. Шкул пӗтерекенсене професси суйлама пулӑшнӑ. Раҫҫейри шывсем тӑрӑх 5000 ҫухрӑм ятпа ҫула тухнӑ карап Шупашкара ҫитрӗ. Асӑнупа паттӑрлӑх проектне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Астӑватпӑр, мӑнаҫланатпӑр, малалла тӑсатпӑр. Пысӑк саспаллисемпе ҫырнӑ аякранах курӑнакан карап Атӑл тӑрӑх Шупашкара ҫитрӗ. Инженери ҫарӗсен подразделенийӗсем пӗрремӗш хут ҫак пуҫарӑва хутшӑнаҫҫӗ. Ултӑ катера пӗрлештерсе понтон йӗркеленӗ. Ку хальхи йышши катерсем 2000 километр ишме пултараҫҫӗ. Ку шыв ҫинчи ҫурт пекех казарма, кухня пур. 100 ытла ҫын, 100 ытла ҫар техники хутшӑнать проекта. Вӗсем юханшывсен хӗрринчи хуласенче пурӑнакансене инженери ҫарӗсен ӗҫ-хӗлӗ пирки каласа параҫҫӗ. Пирӗн нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса салатни 80 ҫул ҫитет. Вӑл ҫав вӑрҫӑра пирӗн питӗ нумай халӑх вилнӗ, 27 миллиона яхӑн. Ҫавӑнпа ун ҫинчен пирӗн манма юрамасть. Мӗншӗн тесессӗн ҫак вӑрҫӑра пирӗн совет халӑхӗ вӑл пӗтӗм тӗнчене нацистсенчен хӑтарнӑ. Историне ҫавӑрса урӑхла калаҫасшӑн ют ҫӗршывсем. Историне суясшӑн. Вот. Ҫавӑн пек ҫӳрени вӑл, каласа пани вӑрҫӑ ҫинчен, вӑрҫӑ терчӗсем ҫинчен калаҫни вӑл паянхи пурӑнакан ҫынсене питӗ кирлӗ. Пӗр уйӑхра ҫак пуҫарӑва хутшӑнакан ҫар салтакӗсем Ока, Атӑл, Ҫурҫӗр Донец, Дон, Белая тата Кама юханшывӗсем тӑрӑх иртме тӗллев лартнӑ. Ҫул ҫӳрев Волгоградра вӗҫленмелле. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Мамай тӑпри патне ҫитсе пуҫ тайма палӑртнӑ. Манӑҫнӑ ҫапӑҫусем, паллӑ мар паттӑрсем ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав ӗҫлет. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи 120 яхӑн графика тата ӳнер произведенине курма пулать. Ӗҫсен авторӗ пирӗн ентеш Василий Макаров ӳнерҫӗ. Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ ӳнерҫӗ Василий Макаров Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Сталинградран пуҫласа Чехословаки таранах ҫитнӗ. Ҫапӑҫу хирӗнче пушӑ вӑхӑт пулсанах алла кӑранташ тытнӑ. Ҫапла пӗрле ҫапӑҫнӑ салтаксен портречӗсене, вӗсен кулленхи пурнӑҫне, ҫапӑҫусене сӑнласа панӑ. Кураври уйрӑм зала Совет Союзӗн геройне Михаил Девятаева халалланӑ. Паттӑр ҫар летчикӗ 1945 ҫулта нимӗҫ самолечӗпе тыткӑнран тарма пултарнӑ. Василий Макаров ӳнерҫӗ салтакпа Михаил Девятаев летчик Львов хули ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ, анчах вӗсен ун чухне тӗл пулма пӳрмен. Пӗри ҫӗр ҫинче тӑшманпа кӗрешнӗ, тепри тӳпере. Шӑпах унта Девятаев аслӑ лейтенантӑн самолетне тӑшмансем персе антарнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вара вӗсене шӑпа тӗл пултарнӑ. Ҫапла Михаил Девятаевӑн портречӗ кун ҫути курнӑ. Эп хам та астӑватӑп, Михаил Петрович пирӗн пата Девятаев художество училищине пынӑччӗ. Эпир ун чухне тӑваттӑмӗш курсра вӗренеттӗмӗрччӗ, вӑл вара каласа пачӗ пире хӑйӗн фронтри ӗҫсене, мӗнле вӑл ҫак фашистсен бомбардировщикӗ пӗлен, вот вӑл тӑван ҫара таврӑннӑ тесе. Хӑш-пӗр ачасем унӑн портретне те ӳкернӗ, а 59-мӗш ҫулта Василий Макарович Макаров унӑн ҫак чаплӑ картинӑна ӳкерме пултарнӑ. Манӑҫнӑ ҫапӑҫусем, паллӑ мар паттӑрсем куравра геройсен портречӗсене ҫеҫ мар, Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ ахаль салтаксен шӑпине те сӑнласа панӑ. Пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ Украинӑри Донбасс тӑрӑхӗнче ачасемпе ашшӗ-амӑшне Чӑваш Республикине хӑнана чӗннӗ. Ҫул ҫӳреве йӗркелекенсем хӑнасене тӗп хулан историйӗпе, паллӑ вырӑнӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫапла шӑплӑхра ларни тахҫанах пулман. Хамӑра ҫӑтмахри евӗр туятпӑр, палӑртаҫҫӗ аякран килнӗ ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ. Донбасс ачисене пулӑшар проект 2019 ҫултанпа пурнӑҫланать. Халиччен ӑна пуҫаракансем виҫӗ ачана сывлӑхне ҫирӗплетме Чӑваш Республикине илсе килнӗччӗ. Кӑҫал вара тӳрех 50 ҫынна вӑрҫӑн хӑрушлӑхне кӑшт та пулин манма пулӑшнӑ вӗсенчен вӑтӑрӑшӗ ачасем. Хӑнасем Тутарстан Республикинчи Пӑлхарпа Хусан хулисемпе паллашнӑ. Пирӗн республикӑра Чӑваш Ен тӗп хулинчи илемлӗ вырӑнсенче пулчӗҫ. Введени чиркӗвӗ, Хӗрлӗ тӳрем, Мускав ҫыранӗ тата ытти те. Хӑнасем Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл ялӗнчи космонавтика музейне те ҫитсе курчӗҫ. Профессири ӑсталӑха ӳстерсе тӳлевсӗр хушма пӗлӳ илме WorldSkills программа аван пулӑшать. Ӑна демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Ӑсталӑх программине тӗпе хурса ҫӗршывӗпе кӑҫал 56 пин ытла ҫынна вӗрентме палӑртаҫҫӗ. Юлия Адюкова корреспондент кун пирки аванрах пӗлет. Чӑваш Ен WorldSkills программа ӗҫне Раҫҫейри ытти регионтан маларах пуҫӑннӑ. Ҫавӑнпа та унта хутшӑнакан хастарсем эрне ытла ӗнтӗ тар тӑксах хушма пӗлӳ илеҫҫӗ. Роман Скворцов чылай ҫул Ҫурҫӗрте вӑй хунӑ. Ҫемье ҫаврӑннӑ хыҫҫӑн ӗмӗр-ӗмӗр кил-йышран аякра ӗҫлесси те ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпах вӑл регионти Ҫеҫпӗл предприятие вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ӗҫре тимӗре хӗртсе шӑратас енӗпе хальхи йышши хатӗрсемпе ӗҫлеме хушма пӗлӳ кирлӗ иккен. Ӑна вӑл шӑпах ӑсталӑх программи пулӑшнипе алла илет. Сергей Кириллов та Роман пекех тимӗр хӗртсе шӑратакан ӑста пулма ӗмӗтленет. Малтан вӑл водительте ӗҫленӗ, ҫавӑнпа та ҫак професси уншӑн ҫӗнӗлӗх. Йывӑр пулнине пытармасть вӗренекен. Ҫапах та выртан каска мӑкӑлать, ҫӳрен каска якалать тенине те асрах тытать вӑл. WorldSkills программа тимӗр хӗртсе шӑратакан енпе ӗҫ шыракансене ҫеҫ мар, ытти чылай профессипе кӑсӑкланакансене те ҫӗнӗ ӑсталӑха вӗрентме пулӑшать. Унӑн йӗркипе тӗплӗнрех интернет уҫлӑхӗнчи сайтра паллашма май пур. Пилӗк районти тата икӗ хулари чи лайӑх ача пӑхакансем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Николай Никольский ячӗллӗ професси колледжӗнче Раҫҫейри чи лайӑх няня конкурсӑн республикӑри иккӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Кун каҫа мӗн кӑна тумаҫҫӗ пулӗ вӗсем. Калӑпӑр, сӗтел ҫине савӑт-сапана тӗрӗс ҫеҫ мар, илӗртӳллӗ те лартма пӗлмелле. Пӳлӗмри тасалӑхшӑн та вӗсемех яваплӑ. Никольский ячӗллӗ професси колледжӗнче куҫӑмсӑр майпа тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Диана Романова «Чи лайӑх няня» конкурса хутшӑнакансенчен чи ҫамрӑкки пулчӗ. Пиллӗкмӗш ҫул вӑл Муркашри «Хӗвел» ача садӗнче воспитателе пулӑшакан пулса ӗҫлет. Халӗ эпӗ чи пӗчӗккисемпе ӗҫлетӗп. Вӗсем халь 3 ҫул тултарса пыраҫҫӗ анчах. Сӗтеле хатӗрлетӗп эпӗ пӗччен халь, мӗншӗн тесен ачисем пӗчӗккӗ. Унччен эпӗ пысӑк ачасемпе ӗҫлесе шкула хатӗрленекен ачасемпе ӗҫлесе, вӗсем ӗнтӗ вара мана чылаях пулӑшса, вӗсемпе ӗнтӗ ҫавӑн пек эпӗ сӗтеле хатӗрлесе ҫак конкурсра хутшӑнма эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ, мӗншӗн тесессӗн вӑл маншӑн опыт. Ҫакӑнта эп ҫӗнӗ хам валли ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатӑп ӗнтӗ хамӑн професси енӗпе. Маншӑн питӗ интереслӗ. Маргарита Путерова конкурса Элӗк районӗнчен ҫитнӗ. Ҫӑлкуҫ ача садӗнче 10 ҫул ытла ӗҫлет вӑл. Ачасене юратнипех ҫак ӗҫе туртӑнтӑм тет. Яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлма хӑнӑхнӑскер конкурса хутшӑнни вӑй-хӑват парать, ӗҫре ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑшнине пӗлтерет. Кашни кунах садике хаваспа ҫӳретӗп. Тата садикре ӗҫлесессӗн хама ҫамрӑкланнине туятӑп. Ачасемпе ӗҫлесессӗн вӑййине те вылямалла, куллине те кулмалла, вӗсене апатне те ҫитермелле. Ҫавӑнпа та илӗртӳллӗ мана садике ҫӳреме. Раҫҫейри чи лайӑх няня конкурса хутшӑнма чӑн малтанах 24 ҫын кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен чи пултаруллисем иккӗмӗш тапхӑра тухнӑ. Жюри сӗтел ҫине савӑт-сапа лартма пӗлнине пахаларӗ, унсӑр пуҫне профессире тӗл пулакан тӗрлӗрен кӑткӑс лару-тӑруран тухма пӗлнине кӑтартмалла пулчӗ. Ҫавӑн пекех конкурса хутшӑнакансем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса пачӗҫ. Ҫак конкурс ӗнтӗ вӑл ҫак няня профессине аталантарма, ҫак няня профессине хисеплеме вӗрентмешкӗн шутласа тупнӑ. Малтан вӗсем ҫак положени пур, Всероссийский конкурс «Лучшие няни России». Ҫак положени ҫинчен те ҫырса панӑ. Вӗсем хӑйсем мӗнле тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултарассине. Малтан заочный этапа хутшӑннӑ чухне вӗсем хӑйсем пирки 5 минутлӑх видеоролик ярса пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Ҫӗмӗрлери Пилеш ача садӗнче тӑрӑшакан Наталья Разгудаева тивӗҫрӗ. Шӑпах вӑл Мускавра юпа уйӑхӗнче Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Ҫуллахи тапхӑр ырлӑхпа пӗрлех хурлӑх илсе ан килтӗр тесен сыхлӑх пирки манмалла мар. Юнкун Шупашкарти Ҫамрӑклӑх бульварӗнчи пӗр ҫуртра 2 ҫулти ача иккӗмӗш хутран ӳксе вилнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри 12 ача ҫапла майпа шар курнӑ. Пӗлтӗр, сӑмахран, ку тапхӑр тӗлне ҫакнашкал 5 тӗслӗх кӑна шута илнӗ пулнӑ. Аслисем сӑнаса ҫитерейменни, чӳрече ҫывӑхӗнче сӗтел-пукан вырнаҫтарни час-часах инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫак пулӑмӗн сӑлтавӗ ачана пӳлӗмре пӗччен хӑварнипе тата чӳречене уҫӑ тытнипе ҫыхӑннӑ. Халӗ ҫак шута илнӗ тӗслӗхпе республика прокуратури тӗрӗслев ирттерет. Ашшӗ-амӑшӗсене тата ыттисене те асӑрхаттарса каласшӑн, тархасшӑн пӗчӗк ачасене пӗччен тӗллӗн пӳлӗмре пӗр самантлӑха та ан хӑварӑр. Чӳречене уҫӑ тытмалла мар, ун умӗнче хӑпарса тӑма май ан пултӑр. Ҫакӑнта сӗтел-пукансем лартма юрамасть. Чӳречене уҫма май ан пултӑр тесе ятарлӑ механизмсем лартмалла. Тата каласшӑн, чӳрече умӗнче лартнӑ сеткӑсене пӗчӗк пачах та шанмалла мар. Питӗ шанас килет, кун пек тӗслӗхсем урӑх пулмассине. Ашшӗ-амӑшӗн яваплӑрах пулас пулать. Пирӗн ачасен пурнӑҫӗ хамӑр алӑра. Ачасен ҫуллахи канӑвне хӑрушлӑхсӑр йӗркелесси, шкулсене хӳтӗлесси, интернетпа усӑ курса улталаннӑ тӗслӗхсене чарасси. Ҫак тата ытти ҫивӗч ыйтӑва Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнчи общество канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи 4 уйӑхра ҫул ҫитмен ачасем 83 хут саккуна пӑснине тупса палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен сахалрах пулин те лӑпланса ларма юрамасть паллах. Пӗве кӗменнисем саккуна пӑснӑ тӗслӗхсен пысӑк пайӗ Чӑваш Ен тӗп хулинче. Ачасем ҫынсен пурлӑхне хапсӑнаҫҫӗ, пысӑк суту-илӳ комплексӗсенче тӗрлӗ тавар вӑрлаҫҫӗ, наркотиксемпе алхасаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем ҫемьерен тухса каяс ыйту та ҫивӗчленет. Чи хӑрушши ҫак утӑма вӗсем ҫине-ҫинех тӑваҫҫӗ иккен. Сӑмахран, Шупашкар хулинчи ҫамрӑк 5 хутчен килӗнчен тухса тарнӑ. Ку енӗпе тӗплӗнрех ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Лагерьсенче канма май килмен ачасем валли футбол турнирӗсем, ӑсталӑх лаҫҫисем, экскурсисем тата ытти те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Раҫҫейри паллӑ тренер, совет футболисчӗ Валерий Газаев эрнекун Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думинче нацисен комитетне ертсе пынӑ май депутат Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче республикӑра пурӑнакан халӑхсен ентешлӗхӗсемпе тӗл пулчӗ. Тӗрлӗ халӑхсене патшалӑх шайӗнче аталантарасси пирки калаҫрӗҫ унта. Мира вам, добра, счастья и крепкого здоровья. Валерий Газаев Чӑваш Ене иккӗмӗш хут килет. Шупашкарта тирпейлӗх, илем хуҫаланать. Сирӗн республикӑра 128 тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑ пурӑнать. Раҫҫейри чи лӑпкӑ регионсенчен пӗри. Ку питӗ пӗлтерӗшлӗ, терӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ. Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑха пӗр тӗвве пухса вӗсен культурине упрама, аталантарма майсем туса панине те палӑртрӗ. Ҫавра сӗтелре ҫамрӑксенчен интернетри киревсӗр информацие сивӗтме тӑрӑшмалла терӗ вӑл. Ҫавӑнпа та патшалӑх шайӗнче пурнӑҫланакан проектсене ют ҫӗршыв, вак халӑх ҫыннисене яш-кӗрӗме явӑҫтарма сӗнчӗ. Тӗрӗксен ылтӑнӗ, форум, Навруз, Сабантуй, Акатуй тата ытти уявсене анлӑ ирттерни ыттисемшӗн те тӗслӗх терӗ Патшалӑх Думин депутачӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикинче те, ытти регионсенче те наци вопросӗсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑллӑхсем пур. Уйрӑмах ытти регионсенче пур ҫӗрте те наци культура автономийӗсем ӑҫта пур, вӗсене пур ҫӗрте те патшалӑх пулӑшса пырать. Пирӗн те хамӑр республикӑра тоже ӗҫлемелли майсем, тоже министерство культурӑпа пӗрле пӗр вӗсене туса пыратпӑр, пӗр-пӗрне пулӑшса. Ӗҫлемелли майсем пурте пур. Республикӑра тӗрлӗ чӗлхепе вӗрентеҫҫӗ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хальхи йышши цифра технологийӗсемпе усӑ курса хатӗрленӗ чӑваш чӗлхин кӗнеки тухмалла. 400 ытла вӗренӳ учрежденийӗнчен 164-шӗнче чӑвашла вӗрентеҫҫӗ, 14-шӗнче тутарла, пӗр шкулта мордва чӗлхипе ӑс пухма май пур. Вулакансен кӑмӑлне тивӗҫтерес тӗллевпе ял, район вулавӑшӗсем валли илемлӗ литература туянма пуҫланӑ. Республикӑра 24 хаҫат-журнал тухса тӑрать. Вӗсенчен 4-шӗ вырӑс, 13-шӗ чӑваш, мордва тата тутар чӗлхисемпе пичетленеҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ, наци тата тӑван радиовӗсем 24 сехет чӑвашла-вырӑсла кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑх культурин ӗҫ-хӗлне ҫутатма тӑрӑшаҫҫӗ, терӗҫ ҫавра сӗтел хушшинче пухӑннисем. Чӑваш Енри наципе культура пӗрлешӗвӗсем республика пурнӑҫне хастар хутшӑнни, тӗрлӗ культура тата ытти усӑллӑ проектсем хатӗрлени ҫинчен калаҫрӗҫ. Сӑмах май, Раҫҫей Патшалӑх Думин нацисен комитечӗ ку енӗпе ытти регионсем мӗнле ӗҫленине те хак пама палӑртать. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Республика кунне кӑҫал Шупашкар хулипе пӗрлех Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те анлӑ палӑртмалла. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче районта 11 ҫӗнӗ объект хута каймалла. Чӑваш Енӗн тӗп уявне Ҫӗмӗрлесем мӗнле хатӗрленнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе курчӗ. Республика кунне хатӗрленме Ҫӗмӗрлесем 10 миллион тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Нухратӑн ҫуррине Ҫӗмӗрле ял тӑрӑхне аталантарма уйӑрнӑ. Унта 6 проект пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ӗҫсем хӗрсе кӑна пыраҫҫӗ-ха. Палӑртнӑ объектсенчен пӗри – Ҫӗнтерӳпе ӗҫ паркӗ. Вӑрҫӑра пуҫа хунӑ салтаксене чысласа, вӑрҫӑ хыҫҫӑн килсен шелте кайран вилсе вилнӗ салтаксене, ҫавӑн пекех ӗҫ тылра хӑйсен паттӑрлӑхне кӑтартнӑ ҫынсене халалласа ҫакӑнта лартатпӑр икӗ памятник. Кайран ӗнтӗ ку пӗрремӗш халӗ пирӗн ку вӑл тапхӑр. Пӗрремӗш тапхӑрта ҫакӑнта йӗркелесе пӗтерсе памятниксене вырнаҫтарса ҫак парк территорине пӗтеретпӗр. Кайран вара малалла тӑсатпӑр ҫак территоринче. Ку ӗнтӗ вӑл Ҫӗнтерӳпе ӗҫ паркӗ кӑна мар, вӑл хӑйне майлӑ комплекслӑ парк пулса ларать. Хунарсем вырнаҫтарасси, ача лапамӗ йӗркелесси, тавралӑха тирпейлесси, ҫул сарасси тата ытти те. Ҫӗмӗрле ял сӑнӗ тӗппипех улшӑнмалла. Уявӑн тӗп лапамӗ вара Тӑванкассинче пулӗ. Республика кунне ирттерме пысӑк чыс. Ӑна ял уявӗ мар-ҫке вӑл. Ҫавӑнпа та хӑнасем те килсе кураҫҫӗ. День республики ирттерес пулсассӑн благоустройство территории ирттермелле. Шкул патне ҫул пулать, асфальтированный тротуар пулать, стена пулать, фонтан пулать. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе Роспотребнадзор уява анлӑ паллӑ тума сӗнмест. Ҫакна шута илсе шӑпах Тӑванкасси ялне суйланӑ. Апла пулин те уявӑн илемне эсир наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Республика кунӗнче курма пултаратӑр. Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче славян халӑхне ҫутта кӑларнӑ сӑваплӑ Кириллпа Мефодий апостолсене асӑнаҫҫӗ. Совет тапхӑрӗсенче, паллах, апостолсене чыслама чарнӑ пулнӑ. Славян ҫырулӑхӗн кунне патшалӑх уявӗ пек паллӑ тӑвасси 1986 ҫулта каялла таврӑнчӗ. Унтанпа ӑна Чӑваш Енре те Пӗтӗм Раҫҫейри пекех анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Уявра Маргарита Мельникова корреспондент та пулчӗ. Тӑван сӑмах, кӗнеке, литературӑпа культура уявне хутшӑнма тата ӑна курса савӑнма республикӑри Туслӑх ҫуртне халӑх йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Сцена ҫинче юрӑ-кӗвӗ янӑрать, илемлӗ ташӑ куракана хавхалантарать. Кириллпа Мефодий тунӑ ӗҫе сума суса ҫакнашкал пысӑк пӗлтерӗшлӗ уявсем йӗркелени ҫамрӑксене те, шкул ӳсӗмӗнчи ачасене те ҫырулӑхпа кӑсӑкланма хавхалантарать, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ку уява ирттеретпӗр Чӑваш Республикинчи вырӑссен культура центрӗ пулӑшнипе. Ҫавӑн пекех ку уява чӗннӗ килнӗ паян тӗрлӗ наци ертӳҫисем Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑхсен. Выставкӑран тепӗр кӑтартасшӑн кӗнекесем. Вырӑс чӗлхипе, чӑваш чӗлхипе кунта кӗнеке выставки, ача-пӑчасен ӗҫӗсем кӑтартса панӑ ку выставкӑра. Чӑваш Ен наци вулавӑшӗ те ҫамрӑксене йыхравланӑ. Студентсене чӑн малтанах сӑваплӑ Кирилпа Мефодий тунӑ ӗҫ-хӗлпе, вӗсен кун-ҫулӗпе паллаштарчӗҫ, ҫавӑн пекех ӑсталӑх лаҫҫинче ҫамрӑксем хӑйсем те авалхи ҫырулӑх мелӗсене астиврӗҫ. Чернилпа ҫыракан калем тытса курчӗҫ, саспалли, сӑмах, теприсем вара предложени таранах шӑрҫаларӗҫ. Вулавӑшри сайра хутра тӗл пулакан кӗнекесен уйрӑмӗнче кашниех кӗнеке калӑпламалли хӑйне евӗрлӗ материалпа паллашма пултарчӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш наци библиотекинче йӑлана кӗнӗ марафон иртет. Марафонне славян ҫырлӑхӗн кунне халалланӑ. Ҫак кунсенче тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнма пулать. Ҫак мероприятисен хушшинче Куравӑш, Куравӑшне ӗнтӗ славян ҫырулӑхне халалланӑ. Йӑлана кӗнӗ уяв яланхи пекех кӑмӑллӑ та усӑллӑ иртрӗ. Чылай ҫӗнӗ хыпарпа паллашма май пачӗ, палӑртаҫҫӗ вулавӑша килекенсем. Ку эрнере библиотека ӗҫченӗсем хӑйсем те професси уявне палӑртрӗҫ. Кашни ҫын пурнӑҫӗнче кӗнеке пӗлтерӗшлӗ пулнине тӗпе хурса 1995 ҫултанпа паллӑ тӑватпӑр ӑна. Шӑпах ҫак кун ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче, анчах та 226 ҫул каялла пӗрремӗш вулавӑша паянхи Раҫҫей наци библиотекине уҫнӑ. Професси уявӗн кунӗнче кӗнеке управҫисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Дени Дидро, Иоганн Гёте, Иван Крылов, Николай Лобачевский. Асӑннӑ паллӑ ҫынсене пурне те пӗр професси пӗрлештерет. Вӗсем пурте библиотекарьсем пулса ӗҫленӗ. Раҫҫейре 1917-мӗш ҫулччен вулавӑшсенче арҫынсем кӑна ӗҫленӗ. Паян вара арҫын библиотекарь сайра хутра. Республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотекинче 25 ӗҫченрен пӗртен-пӗр ҫамрӑк каччӑ ӗҫлет. Вулавӑшра икӗ ҫула яхӑн ӗҫлекен Алексей Кузьмин Патӑрьел салинче ҫуралнӑ. Пӗчӗк чухнех кӗнеке вулама юратнӑскер вӑл хайлав хыҫҫӑн хайлав шӗкӗлченӗ. Библиотекарьсем поражаться тунӑ. Мӗнле ҫавӑн пек кӗнекесене нумай илсе хӑвӑрт илсе килнӗ ҫавӑн пек тесе ыйтатчӗҫ постоянно. Мӗн тума ҫавӑн пек Мӗнле ҫавӑн пек эс хӑвӑрт кӗнекесене вуласа тухан тетчӗҫ мана. Каран вара мана уже ыйтма пуҫларӗҫ. Мӗн пирки кӗнеке тесе. Эп уже калакалама пуҫлаттӑмччӗ те, и вара ӗненетчӗҫ ӗнтӗ уже то, что эпӗ кӗнекене чӑнах та вулатӑп. Хӑйне евӗр тӗрӗслев витӗр тухнӑ вӗренекене библиотека ӗҫченӗсем чи нумай вулакан ят панӑ, тав хучӗпе чысланӑ. Тӑхӑр класс пӗтерсен Алексей культура училищине ҫул тытнӑ. Кунта вӑл купӑспа, баянпа, контрабаспа калама вӗреннӗ. Училище хыҫҫӑн культура институтӗнче библиотекарь профессине алла илнӗ. Вӑл пирӗн библиотекӑна ӗҫлеме килсессӗн хӑйӗн диплом ӗҫне кӑтартрӗ. Унӑн диплом ӗҫӗ Easy Travel платформа ҫинче вӑл Шупашкарти палӑксем тӑрӑх виртуаллӑ экскурси йӗркеленӗччӗ. Ман яланах ӗмӗт пурччӗ ҫав республикӑри ачасемпе ҫамрӑксем валли Чӑваш Республикин районӗсене, хулисене пӗлччӗр тесе вӗсем валли Чӑваш Республикинче паллӑ, илемлӗ, хитре вырӑнсем тӑрӑх виртуаллӑ экскурси ирттересси. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек виртуаллӑ экскурси йӗркелесе кӗнеке кӑларас шухӑш пурччӗ ман. Палӑртнӑ тӗллеве пӗлтӗр пурнӑҫа кӗртнӗ. Ку ӗҫре Алексей Кузьмин тӳпи пӗлтерӗшлӗ, пӗлтереҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Кашни районпа хулари паллӑ вырӑнсене сӑнласа, историне ҫырса тӗлӗнмелле Чӑваш Ен квест йӗркеленӗ. Халӗ килтен тухмасӑрах республикӑпа паллашма май пур. Библиотекарь ӗҫӗ Алексей Кузьмина питӗ килӗшет. Унӑн тивӗҫӗ вулакан килсен кӗнеке парасси кӑна мар, тӗрлӗ енлӗ куравсем йӗркелесси, паллӑ ҫынсене халалланӑ мероприятисем ирттересси, ачасене кӗнеке тӗнчине явӑҫтарасси тата ытти те. Пурнӑҫне вулавӑшпа ҫыхӑнтарнӑшӑн каччӑ пӗртте ӳкӗнмест. Ку тытӑмра вӑл малалла аталанма ӗмӗтленет. Шупашкарта вырнаҫнӑ хальхи ӳнер центрӗнче ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Енри ӳнерҫӗсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗренпе 85 ҫул ҫитнине тата Александр Невский кнеҫ ҫуралнӑранпа 800 ҫул ҫитнине халалланӑ. Живопись, графика, скульптура экспозицире пӗтӗмпе 117 сӑрӑ ӑстин 300 яхӑн ӗҫне тӑратнӑ. Кашни хайлава хӑйне евӗрлӗхӗпе, вӑрттӑнлӑхӗпе, асамлӑхӗпе чуна тыткӑнлать. Тӗп тема – Александр Невский князь ҫветтуй ҫуралнӑранпа 800 ҫул ҫитни. Ӗҫсене эпир, конечно, вот пӑхатпӑр та, ну, ҫав темӑпа ӑна йывӑр вот тупма. Ну, вӑл пӗр ҫулталӑк хушши тӑваймастӑн ҫавӑн пек темӑпа. Но эпир пӑхрӑмӑр, ҫавӑн пек ӗҫсене суйласа илтӗмӗр. Вот. Истори енӗпе, истори. Вот Александр Невский унта тата иконопись унта пирӗн пур кунта. И тата вот ытти композиционный мӗн композицисемпе. Иван Александров ӳнерҫӗн харӑсах виҫ ӗҫне курав валли суйласа илнӗ. Ун алли витӗр тӗлӗнмелле илемлӗ турӑшсем тухаҫҫӗ. Ку енӗпе Питӗрте ятарлӑ пӗлӳ те илнӗ вӑл. Икона вӑл хӑйне май ҫырав ӗнтӗ. Ку манӑн те ҫырав академи манерлӗ. Но, паллах, ҫав мӗнле каламалла ӗнтӗ, канон пур. Икона ҫырнӑ вӑхӑтра канон теҫҫӗ, ҫав япаласем пур. Канон ҫинче вӑл палӑртать мӗнле сӑнӗ пулнӑ, мӗнле тӑхӑннӑ, аллинче мӗнле атрибутсем пур, ҫавсене пӗтӗмпех палӑртмалла. Икона ҫырнӑ чухне тӑрӑшрӑм, чтобы ытти иконсемпе, то есть пӗр пек ан пултӑр тесе. Чӑваш Енри ӳнерҫӗсен канашӗнче паян 150 сӑрӑ ӑсти шутланать. Кунта тахҫанах хӑйсен ят-сумне ҫӗнсе илнӗ ӳнерҫӗсем те, ҫамрӑк пултаруллӑ хастарсем те пур. Сӑмах май, кӑҫал ҫеҫ асӑннӑ канаша 3 пултаруллӑ ҫамрӑка йышӑннӑ. Кун пек курав халь пӗрремӗш пулчӗ. Малтан кун пек вӑйлӑ куравсем пулман. Питӗ нумай ӳнерҫӗсем, ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем илчӗҫ. Эпир ҫакӑн пек курав пирӗн ҫӗр ҫинче пулнишӗн питӗ савӑнатӑп. Ӗлӗкхи йӑла-йӗрке пӗрле ӗҫ туни питӗ савӑнтарать. Чӑваш Енри ӳнерҫӗсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе 85 ҫул ҫитнине халалланӑ курав Республика кунӗчченех ӗҫлет. Ҫавӑнпа та унпа пирӗн республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхран килнӗ хӑнасем те паллашма пултарӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин. Эпир вара хамӑр пата ырӑ сунса килекен хӑнасене яланах хапӑл тӑватпӑр. Эсир те, хаклӑ куракансем, пире хапӑл тӑвасса шанатпӑр. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Халӗ сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.